Olimpia, in tera. 21-14, signori. Jasmina, Agrale. Olga Stranzali. Smarzek. L'esperienza, la saggezza, Carlotta Campi, ci fa vincere! Iscrivetevi al canale YouTube di Lega Volley Femminile. Inscreva-se no canal oficial do YouTube da Liga Italiana. Subscribe now on the Lega Volley Femminile YouTube channel. Remember to hit the like button here.